Haino hai tini Tipra Motha Panisagar constituency ni Damsora Tipra Motha ni wngwi juri RFBC o twi bagwi kha. Aro thangwi manjakha Damsora ni Sub-Zonal Chairman Tosiram Reang, Panisagar YTF President Rojendra Reang, Panisagar YTF ni Secretary Kononjoy Reang khobwi kubuni adongrok. O, tini khe chwng Risa phone bai khe nangkukmani wngkha, chini Damsora Sub-Zonal ni o chini bo keha mai tongo, juri RFBC biruddho chwng baklai tongo, oro chini Damsora Sub-Zonal tongo, oro juri RFBC biruddho tongo, Mantre to yami. Joto para para o je twi mai yang tongnai rokno. Kre kre da. আমি দামছড়া সাব জিডিও। এই খরা মরশুমে ড্রাই স্পেলে আমরা যেখানে যেখানে জল, মানুষের অসুবিধা, সেখানে আমরা গাড়ি দিয়ে জল সাপ্লাই করছি। ধন্যবাদ। Monitoring chairman, tini Damsora sub-zonal ni haphang bai khe chini je juri aro village ni para elaka o twi osubida, abo twi osubida jaga o phaiye sub-zonal chairman hwnkhe sub GDO so khe twi bok phaimi jotono twi bok ye. Nwng tini twi bok phaimo brekhe ma tong hala? Kaham khe no ma tong phija le ka. Twi kwrwi jaga o tong phiya, twi mai phija khe ba nokla ro. Hwnkhe nwng le ADC haphang no le ma khakchangmo kau tere brekhe samchu? Oke, mai khe ba kaham da na. Kau ba kau thaha khe chwng bono tei kok lamai khe ba. Bari khakchangmo kau na.